nakalabay nga bulan, nakita kita ha social media han mga bulig gan anwaray ha iba-iba nga sektor nga naapektuhan ng pandemya. Sugadin panhatag hin disinfectants, PPEs, food items ha aton mga frontliners. Patinaan panhatag in relief packs, emergency employment ha mga nawarayan hin trabaho. Pero ini nga akong programa, waray ini panhatag hin pagkaon or kun ano-ano pa. Huwag seryosohin, good vibes la! Kulots, alayon daw ani pagbantay kan. Bibi, kay malakat ako. Diri gadak, iyot ginhimo tas ako tim papagbantayon. Da ako tim nawawara. Ano? Ha? Hindi, joke lang. Suwi na. Pamatik. Ano mo nagliwan ka man? Oh, what? Chocolate kita. Okay. Pamati ha? Sunday, Monday, Tuesday, what the Saturday. What? Tita, galing ikaw. I know. Ano yan? Kaya mo gintulunan lison santol? Loko! Matubo ito dito sa kubintihan. Tita? Joker. Talaga, tita? Ay, oo. Pa-doktor kita, tita. Nandun kita, doktor. Doktor? Huray, doktor yan na kay COVID. Dili kita makakadto. Loko. Amo ito kay sasabit ka. Oo. Doktor. Pagbuho na lang adton. Oo. Oh, ayaw naman ko mo pagpadara ha. Good vibes na kita. Kay damot na tatabo nga diri ta ginaaro in real life.